Abaheereza aba bashabirwe ku bongyera kubuurira engiri y'amazima n'okurwanisa ebikorwa bibi ebikanyire omu bantu. Murwanise obutabanguko omu maka. And fight violence in family. Nitwenda mugyende. We want you to go. Murwanise okushwerwa n'okushwera bakiri abaana bato. You go and fight early marriages. Many pastors are unable to help themselves. Abariisa baingi tibaine bubaasa They are bw'okweyamba. very deep in the village Bari hare munonga omu byaro and they ebitakuhikwaho are unable to do something. kandi tibakubaasa kweyamba. K'omuringo gumwe ogw'okukwatiraho abaheereza, Apostle Andrew Okusi, obaire ori omugambi mukuru okuruga Sudan, ahaire abaheereza 15 ebyoma by'okubuuriraho engiri kandi abantu bamusiimire. Kyebidongo, reeba Cathedral y'amaani ei ayombekire. So okusima kwangye nikugyenda owa Bishop Andrew Okusi. Bishop Andrew Okusi na tiimu yaawe yoona ya Harvest of Souls n'abantu boona ba Administrator Anthony Wedi na tiimu yoona ei orikukora nabo, Mukama Ruhanga abatuheere omugisa. Ebizibu ebi mbaire nyine ntaine mizindaaro egi ntakatungire byoma, mbe ninteera engoma, akagoma abantu tibarikwija, akagoma abantu babireeba nk'ebitarikukora, kwonka okuruga eriizooba obu naatunga ebyoma, nyine amatsiko, ninyehurira naaruga omu idaara naaza omu rindi. Number 2, community eno ya Rubirizi yonna tukolagane na gavumenti, tubeere wamu na gavumenti. Aba hoona baraganiise ku barikwija kuba eky'okureeberaho. Gashakwa Onesmus Ndyanabo omuri Rubirizi.